nieustanną modlitwę. Módl się za nami. Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej. Módl się za nami. Święty Andrzeju, apostole Polesia. Módl się za nami. Święty Andrzeju, powołany przez Boga do jednoczenia rozdzielonych sióstr i braci. Módl się za nami. Święty Andrzeju, gorliwy nauczycielu dzieci i ludzi religijnie zaniedbanych. Módl się za nami. Święty Andrzeju, niezachwiany w wierze mimo gruźb i tortur. Módl się za nami. Święty Andrzeju, wytrwały w największych cierpieniach. Módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku za jedność chrześcijan. Módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku i apostole. Módl się za nami. Święty Andrzeju, apostołujący po śmierci wędrówką relikwiu męczonego ciała. Módl się za nami. Święty Andrzeju, sławiony przez Boga wielkimi cudami. Módl się za nami. Święty Andrzeju, grubo naszej ojczyzny. Módl się za nami. Święty Andrzeju, wielki orędowniku Polski. Módl się za nami. Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania po Polsce, po trzecim rozwiąże. Módl się za nami. Święty Andrzeju, nasz wielki patronie. Módl się za nami. Abyśmy wszyscy chrześcijanie stanowili jedno, abyśmy nikt od naszej wiary nie odstąpił, abyśmy żadnego grzechu ciężkiego nie popełnili, abyśmy za popełniony grzech szczerą pokutę czynili, abyśmy dla naszego zbawienia gorliwie z łaską Bożą współpracowali, abyśmy Bogu wiernie służyli. Abyśmy Najświętszą Marię Pannę jako Matkę miłowali. Abyśmy w znoszeniu wszelkich przeciwności wytrwali. Abyśmy z Tobą nieustannie Bogu chwałę oddawali. Ranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Ranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Ranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Andrzeju Bogolo. Abyśmy się stali godnymi Ojca Chrystusa. Święty Andrzeju Bogolo, nasz wielki patronie, dziękujemy Wszechmogącemu za to, że do świętych Wojciecha i Stanisława, patronów z początków naszych dziejów, dodał Bogu królowej Polski Ciebie. Twoje życie dopełniło się męczeństwem w krytycznym okresie I Rzeczypospolitej, a Twoja świętość uznana została przy końcu II Rzeczypospolitej, której mogę ocenie przepowiedziałeś. Obecnie w niepodległej ojczyźnie patronujesz w odnowie naszego życia, tak osobistego, jak i społecznego, żeby wzrastała jedność w Polsce, w Europie i na całym świecie. Niech Twój patronat zjednoczy nas w miłości przez wiarę Jezusa Chrystusa, Twojego i naszego Pana, który z Bogiem Ojcem żyje i króluje w jedności Ducha Świętego Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.